Pamiarsa, pemerintah Kabupaten Buleleng mautsaha ngawigunayang becik kawéntenan pungutan wisatawan asing. Dinas Pariwisata Buleleng mastikayang pacang nureksain becik indik penawaran pungutan inucap maprakanti sareng baga sané mapaiketan. Dinas Pariwisata Buleleng nugesang kasumekenannyané antuk nglimbakang becik pungutan wisatawan asing utawi PWA, pamargi inucap munggah ring hasil rapat sareng Dinas Pariwisata Provinsi Bali sané kapimpin langsung Gubernur Bali Wayan Koster. Kepala Dinas Pariwisata Buleleng, Gede Dodi Sukma, maosang paiketan dané pacang maprakanti sareng PHRI miwah para pengelola akomodasi ngawit saking hotel, villa, kantos homestay. Pemungutan terhadap PWA. Nah, tentu PWA ini sangat kita harapkan bersama karena sesuai dengan peraturan gubernur, PWA ini akan digunakan untuk bagaimana mengkonservasi alam dan budaya Bali serta menjaga kebersihan di Pulau Bali sehingga layak untuk dikunjungi oleh wisatawan. Dan tentu untuk sustainable-nya berdasarkan apa namanya, apa yang telah kita kesepakati bersama dalam Nangun Sata Tiloka Bali ini akan bisa tercapai untuk ke depannya Bali supaya lebih baik lagi. Prakanti inucap nyayubin nureksain data tamu, sistem pelaporan, miwah sosialisasi, mangdané nénten malih kapanggih wisatawan sané nénten naur pungutan inucap. Pangupaya punika kaaptiang sida nincapang akurasi pendataan, saha ngicénin wesanan majeng pendapatan daerah antuk nyokong baga kabudayaan miwah palemahan. Pemerintah ngaptiang pungutan wisatawan asing sida mamargi antar, saha nénten ngugul kahanan wisatawan sané rauh ka Buleleng. Yasari Yuli, Bali TV.